Tyrd i weled a chredu. Yn y gwellt gwel y gair yn cysgu ac yna cyhoedda'n hi wrth y byd, wyrth y geni. A nawr mae'r canhwyllau yn olau i gyd yn dweud bod yr Iesu'n oleuni i'r byd, a bydded i ninnau yn llawen mewn ffydd oleuo un gannwyll o gariad bob dydd. Bore da iawn i chi gyd, a Nadolig llawen iawn i chi. Croeso cynnes iawn i chi i'r Oedfa Ddigidol ar fore dydd Nadolig. Diolch i chi am ymuno ni. Yn y dyddiau hynny, aeth gorchymyn allan oddi wrth Cesar Augustus i gofrestru'r holl ymerodraeth. Digwyddodd y cofrestru cyntaf hwn pan oedd Cyrenius yn llywodraethu ar Syria. Aeth pawb felly i'w gofrestru, pob un i'w dref ei hun. Oherwydd ei fod yn perthyn i dŷ a theulu Dafydd, aeth Joseff i fyny o dref Nasareth yng Ngalilea i Jwdea, i dref Dafydd a elwir Bethlem, i ymgofrestru ynghyd â Mair ei ddiweddu, ac yr oedd hi'n feichiog. Pan oeddent yno, cyflawnwyd yr amser iddi esgor, ac esgorodd ar ei mab cyntaf-anedig, a rhwymodd ef mewn dillad baban, a'i osod mewn preseb, am nad oedd lle iddynt yn y gwesty. Dyna ni. Mae na faban bach mewn preseb llwm. Mae na faban bach yn cysgu'n drwm. Si hei lw li lw, si hei lw li lw. Mae 'na faban bach yn cysgu'n drwm. Mae 'na olau clir ar fryn a rhws. Mae 'na olau clir yn llenwi'r nos. Si hei lw li lw, si hei lw li lw, mae 'na olau clir yn llenwi'r nos. Mae 'na ganu mawl o gylch y cryd, mae 'na ganu mawl ar draws y byd. Si hei lw li lw, si hei lw li lw. Mae 'na ganu mawl ar draws y byd. Mae 'na ganu mawl ar draws y byd. Gweddïwn. Dduw grasol a chariadus, ar y dwyrnod arbennig hwn, i ni'n oedi mewn rhyfeddod a diolchgarwch am wyrth y Nadolig. Diolch i ti am y rhodd dy fab Iesu Grist a anwyd mewn stabal, a groesawyd gan fugeilied, ac a gyhoeddwyd i'r byd fel Emmanuel, Duw gyda ni. Wrth i ni gofio ei enedigaeth, helpa ni weld eto ddyfnder dy gariad at bawb. Gweddïwn y bydd i'r goleuni a ddisgleiriodd ym Methlehem ddisgleirio yn ein calonnau ni hefyd, gan fwrw allan ofn, rhaniad ac anobaith, a'i disodli â ffydd, gobaith a heddwch. Arglwydd, gweddïwn heddi dros ein teuluoedd a phawb sy'n annwyl i ni. Bendithia ein cartrefi a holl gartrefi'r byd. Cyflwynwn i ti y rhai sy'n unig, yn galaru neu'n dioddef, y rhai sy'n wynebu salwch, tlodi, anghyfiawnder neu ansicrwydd. Gweddïwn y byddant yn teimlo dy bresenoldeb di yn eu cysuro, a helpa ni i'w gwasanaethu a haelioni a thosturi. Helpa ni gario neges y Nadolig y tu hwnt i'r dwyrnod hwn, ac i gario d'oleuni di mewn byd sy'n hiraethu am obaith. Cyflwynwn i ti ein diolch, ein mawl a'n bywyde, gan ymddiried yn y drugaredd a thras yn awr ac am byth. A gadewch i ni uno i weddio gweddi'r Arglwydd. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Mwynhewch weddill y dydd a bendith arnoch chi yn ystod yr ŵyl arbennig hon. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.